Yun na, ipakita mo sa camera. Sabi ko! Ubus gamay, ubus gamay. Exercising. Jack and Jill? Kasi tawag ani. Jack and Jill. Jumping Jack. Ubus gamay. Ubus gamay ang video. Pass na pass. Up, up, up. Binga. Kuan, ano yun na? Washing the dishes? You can read my... Deal. Dealing cards. Ikaw. Full house. Full house on out. Poker. Oh, game okay na. Sipa. Tama ka. Wala ka ning dinigang. Nice circle. Hula hoop. Oh, good. Feel ko sa English nga ka na maganda. Second word sa kanina. Jack. Oh, Jack of hearts. Jack of War. Ito gidula na ito kanina. Fencing. Gamay, gamay lang. Gamay nga muna. Tennis. Murag badminton, kagbay. Tennis. Golf. Gamay nga muna. Table tennis. Ay, na pa Marlon. Table tennis.